Jadi kekasih Nikita Mirzani, Mitchell FDD, pernah bohongi Nikita soal ini. Baru-baru ini Nikita Mirzani menunjukkan ke publik kekasih barunya setelah resmi bercerai dengan Dipo Latif. Mitchell FDD adalah sosok pria yang diketahui menjalin hubungan spesial dengan Nikita Mirzani saat ini. Mitchell FDD mengaku pernah membohongi Nikita Mirzani soal ini. Apa itu? Belum lama pasca cerai dengan Dipo Latif, Nikita Mirzani sudah memamerkan kekasih barunya, yakni pada tanggal 31 Oktober 2019. Sebelumnya Nikita Mirzani diketahui pernah menikah dengan bule asal Selandia Baru bernama Sajid Ukra. Seperti tak pernah kapok menjalin hubungan dengan bule, kali ini Nikita Mirzani kembali menggandeng cowok bule. Diketahui Nikita Mirzani telah menjalin hubungan dengan bule asal Prancis bernama Mitchell FDD. Kedekatan Nikita Mirzani dan Mitchell terlihat dalam unggahan Instagram pribadi masing-masing. Bahkan beberapa waktu lalu Nikita Mirzani sempat mengunggah sebuah momen instastorynya di mana Mitchell berlutut di depan Nikita sembari membuka sebuah kotak kecil. Diketahui isi kotak itu berisi cincin. Nikita tampak tak bisa berkata-kata dan terharu melihat perlakuan Mitchell. Namun dalam video tersebut tidak terekam secara jelas apakah Nikita Mirzani dan Mitchell resmi bertunangan. Tapi nyatanya tidak. Nikita mengaku membuka hati untuk Mitchell bukan karena harta. Kalau tajir enggak sih, karena masih kecil juga kan brondong. Tapi dia punya semangat kerja, fun-fun ajalah, ujar Nikita. Kini menjadi orang spesial di hati Nikita Mirzani, ternyata Mitchell pernah membohongi Nikita soal ini. Ya, seperti diungkapkan Nikita pada salah satu wawancara di sebuah media, Nikita mengaku pernah dibohongi Mitchell terkait umur. Saat awal berkenalan, Mitchell mengaku berumur 27 tahun. Namun saat Nikita melihat paspor Mitchell, ternyata umur Mitchell baru menginjak 23 tahun. Oh, oke nih, 27. Ternyata pas dia beli tiket terus ada paspornya kelihatan di situ. Wah, umurnya 23. Alasannya kenapa kamu bohongin aku? Iya, kalau aku bilang 23, kamu nggak mungkin mau sama aku, kata Nikita Mirzani. Melihat jarak umur mereka yang cukup jauh, tak membuat Nikita menolak Mitchell sebagai kekasih hatinya saat ini.